un peu ce friturcose legal et l'octudi, Urger die var ben ar fritur C, ben neubet ma potu da von da bourmen beteg l'octudi, et heller vel en dro ar fritur gant penaos a loto ar patrimoine, loto ar glad, eus bet ergen evit ober atsevel a friturkoz. Hag d'ar mare se tout a labour oe gret gant a merc'hed e mécanikou. A bremañ, ne ket mi me meustra, ne ket ken me meustra, evel ban hospital, un tud gwisket e gwen, am zo skrivet traoù evit les normes européennes, a vid un traoù fresk, un traoù propre, a tout. C'est Océalians oe an vet gwechal furik. Un an deus ar stal ar revrasa deus brochal. Hag ar pesket al, oe kaset gant an train, betek Paris. Betek d'agenta e oe kaset ar pesket fresk gant Karigelo, pe Charabanhioù, a goude gant an train betek brochal a bez. An train zo deut Kemper e triwerkant a triugen, hag e pontanabat, e triwerkant pevar a pevarugen, a ergelvenek a penmar nantekant 6. An train an vet an train birinik. 1863 et 1904 pour Pont-Aven. Non, mais il faut pas hésiter, hein. Faut pas hésiter. Bon, vraiment, peus kamionou, vite kas ar pesket iriou, hein. Vraiment, avec kasset ar pesket betek brochal a bez, tout, pelor, ar merlus zo kasset brospagne, hag gant skorngiri. Bon, skorngiri zo kamionou frigo, sort da gompren. Hag bagoual oueve, gwechal, et brovigouden, mais amma sur, peus gwelet ve bagou a vejin, amma mom guital, bagou bihan gant ronioù. Eo ar petra e ronioù, amma zo ronioù de ram, hag lien, voilà. A bremañ peus bagou tamik brasor, modernor, gant ur motor. Gwechal tout a labour voe gret gant nerzh an dut, hag a rezek. A bremañ, pa... Am l'anil dut, pa te ar vag, bon, ar vijin trochet gant ar Scooby-Doo, an tout an dut ar petra ar Scooby-Doo, staget d'ar mékanik, gant kamionou braz, e diskarget deus ar vag, laket bar kamionou braz, kaset betek an usine. Bon, setu vid lakant traoù e plas... Bremañ.